Nyob zoo os, zoo siab ntau rau ib hnub tshiab na. Ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv tub siab zoo tuaj mus puag pem toj siab no na. Ntawm no yog peb teb chaws Nyab Laj nyob rau puag pem qaum teb na. Es kuv yuav thaij txog me ntsis ntawm peb lub neej Hmoob no rau cov niam cov txiv uas nyob rau txawv teb chaws, lwm lub teb chaws los yog teb chaws Nyab Laj huv tib si es nej tau saib. Xav tsis txog tias teb chaws Nyab Laj no pem toj siab no tseem muaj tej tsev neeg uas txom txom nyem zoo li tej vaj tej tsev nej tau pom no no yom. Ces kuv yuav mus thaij me ntsis rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Yog hais tias tej lub tsev uas lawv muaj nyiaj txiag, lawv paub mus ua dag ua zog khwv nyiaj no ces lawv kuj ua tau tej lub tsev uas loj loj no thiab na yom. Yog hais tias tej tus uas lawv tsis muaj hlwb no yom, tsis paub ntaub ntawv, ces lawv mus ua zog los ua tsis tau nyiaj, tau nyiaj me me xwb ces lawv yeej ua tsis tau tej lub tsev uas loj loj zoo li nej pom no na. Peb Hmoob teb chaws Nyab Laj no ces yog hais tias yus ua tau ib lub tsev loj loj no ces lawv hais tias yus muaj thiab nplua nuj lawm no yom. Kuv yuav mus hauv tsev no, mus nug tus tswv tsev no seb nws lub neej zoo li cas rau nej ib tsoom phooj ywg paub yom. Saum no los kuj yog ib lub tsev thiab, tib neeg nyob thiab, tab sis tsis paub tias lub sij hawm no lawv puas nyob tsev lawm. Ua ntej no ces kuv mus lub tsev no ua ntej. Lub sij hawm no ces kuv yuav mus hauv tsev no na. Raws li peb lub neej Hmoob uas peb ib yam li muab hais los ces muaj ntau ntau yam, ob xyoos no ces nws hloov pauv no yom. Ib txhia ces lawv muab hais kiag los tias ib txhia ces lawv ntseeg Vajtswv, ces lawv lub vaj lub tsev ces tsis muaj daim liab liab no, yog tias lawv tseem coj, yog tias ib tsev neeg twg uas lawv tseem coj txoj kev cai yav ntuj qub qab no ces lawv yeej muaj daim liab liab no na yom. Thaij rau nej sawv daws paub. Ces los hauv tsev no, hnub no ces kuv tus phooj ywg wb ob leeg tuaj saib tus kwv uas tab tom zaum ntawm no. Nyob zoo os me kwv. Nyob zoo. Kuv tshooj YouTube no ces hais lus Hmoob xwb, tsis hais lus Nyab Laj los hais lus Tswb Tsib lawm. Hais lus Hmoob kom cov niam txiv tej lawv ho tau saib thiab. Qhia rau nej ib co niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus hais tias kuv ib txwm ua YouTube mas, ua YouTube ces kuv hais lus Nyab Laj xwb. Ces kuv thiaj xav mus xav los hais tias cia kuv ua ib tshooj YouTube hais lus Hmoob, thaij txog peb lub neej Hmoob nyob pem toj siab no es txom txom nyem no rau nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib. Me kwv, koj npe hu li cas? Koj npe hu ua Hoob no los? Xyoo no koj muaj ntau xyoo os? Muaj 19 xyoos los? Koj twb muaj poj niam tau? Muaj poj niam lawm los? Es koj tus poj niam ne? Twb khiav lawm. Es koj qhia rau tij seb yog vim li cas koj tus poj niam ho khiav os? Koj cem nws los yog nws tias koj txom txom nyem nws khiav xwb los yog li cas? Twb yog txom txom nyem thiab, tsis xa nraum hauv nyob, txom txom nyem nws thiaj khiav xwb, tsis tau cem. Li ntawd los? Es tus no yog koj niam los? Tus no yog koj niam yug koj? Es koj niam yug nej muaj tsawg tus kwv tij os? Muaj ob tug kwv tij xwb yom? Es koj poj niam khiav tau hov ntev os? Khiav tau ntshai muaj xiab cuaj, tsaus ntuj ni ntshai muaj 20 hnub. Ces xam tau hais tias koj poj niam khiav tau muaj 20 ntau hnub no yom? Es koj tus poj niam nws hais li cas rau koj xwb es nws thiaj khiav? Nws khiav nws twb tsis hais qhia kuv paub thiab, kuv mus pab tus txiv me hlav zaub, nws los tus txiv me ua los nws khiav nws duj duj tsis paub thiab, kuv haj nrhiav nws muaj xya yim teev tsis pom, nws kuv thiaj hu teev tias mus txog ti, kuv thiaj mus tos nws tsis los xwb. Es koj poj niam khiav lawm es koj mus txog ti niam tais yawm txiv mus tos los koj poj niam tsis kam los li? Tos ob zaug los li cas los pheej tsis los hlo na. Koj mus tos ob zaug los poj niam tsis los? Tos ob zaug tsis los hlo. Li ntawd los? Es koj ib txwm nyob hauv tsev nrog koj poj niam nyob xwb los yog koj mus ua zog tej tej thiab? Kuv mus ua zog thiab mas, txom txom nyem tsis muaj nyiaj txiag yoo kuv mus ua zog thiab mas. Koj mus ua zog thiab yog? Ces tseg poj niam nyob hauv tsev los? Li ntawd. Ces neb ob niam txiv neb sib yuav tau hauv ntev sij hawm lawm, hauv ntev xyoo lawm? Sib yuav tau twb muaj ob xyoos mas. Tau ob xyoos lawm puas yog? Noj tsiab tas niam nib ces ob xyoos mas. Sib yuav ob xyoos yog vim li cas ho tsis muaj me nyuam ne yom? Nws tias kuv txom txom nyem thiab muaj me nyuam los tsam nws txom txom nyem nws tsis pub muaj, nws lawv coj nrog ib phau lawv muaj me nyuam tas nws tsis nyiam me nyuam, nws yog tias nws tsis xav nrog nyob lawm. Qhov teeb meem no ces kuv paub lawm na cov niam txiv. Qhov teeb meem no ces yog txhais hais tias ib yam li koj tej phooj tej ywg uas nrog koj ib xyoos tej no, nej koom yuav poj niam ib lub xyoos tab sis ib zaug no ces lawv puav leej muaj me tub me nyuam tag tshuav koj tsis muaj xwb yog. Ces txhais tau tias koj poj niam thiab tej neej tsa niam tais yawm txiv lawv tsis nyiam koj, ces tej zaum lawv xav tias yuav koj ces yuav txom txom nyem, ces ntshe koj poj niam noj tshuaj os, koj poj niam noj tshuaj tsis pub muaj me nyuam os es thiaj tsis muaj na. Raws li qhov kuv xav tij xav no mas nws tsis txhaum os. Ces kav liam lawv tsis nyiam yus los kav liam. Ces kuj nyuaj txiav txim kawg nkaus li os. Qhov teeb meem no no ces kav liam ua siab loj. Hnub no tij laug tuaj ces tsis muaj dab tsi, tij laug tuaj ces los nug koj li ntawd thiab, tuaj thaij txog koj lub vaj lub tsev no thiab. Muaj ib tus niam nyob rau Amelikas teb, nws kom kuv yuav ib pob txha thiab ib xab mij no tuaj rau koj ua kwv xwb. Puag thaum ub kuv tuaj no ces koj poj niam tseem nyob os, koj tshuav koj poj niam nyob tsev xwb, ces koj mus ua zog lawm puas yog? Yog los thaum ntawd kuv tuaj ces koj mus ua zog tshuav koj poj niam nyob tsev xwb. Ces hnub no kuv rov qab tuaj txog no ces hnov hais tias koj poj niam khiav lawm, kuj pab koj tu siab kawg. Tej zaum lawv xav tias yus txom txom nyem es lawv thiaj tsis yuav yus los kav liam na, ua siab loj rau rau siab khwv. Xyoo no koj txom nyem los yog lwm xyoo, lwm xyoo mus ob peb xyoos ntxiv ces koj yuav tsum khwv muaj nyiaj tuaj es mam li yuav poj niam dua, yuav poj niam tshiab, npaj nyiaj los ua ib lub tsev kom loj loj thiab ua ib lub tsev kom khov kho na yom. Lub tsev no ces nws tsis ruaj na, nej cov niam cov txiv saib no ces tsev no ces nws me me kawg nkaus xwb os, vov nqeeb thiab xov nruab tej ntawd xwb os. Ces yuav ib pob txha thiab ib xab mij no ces koj ib leeg xwb ces txaus koj noj ntev ntev lawm. Yog tias muaj sij hawm no ces koj muaj 19 xyoos no ces rov qab mus ua dag ua zog khwv nyiaj es los yuav ub yuav no thiab npaj rau lub neej tshiab na. Li ntawd ces kuv tuaj xyuas li no xwb, kuv mus tsev os na. Sib ntsib dua. Tau los. Mus lauj. Ces kuv twb thaij rau nej cov niam cov txiv saib lawm na. Ces kuj ua tsaug rau tus phauj nyob Amelikas teb xa ib qho nyiaj los kuv ces yuav tuaj yuav txhuv rau cov tib neeg txom txom nyem li no, vim lawv tsis muaj mov noj no yom. Peb teb chaws Nyab Laj no qaum teb no ces peb tsis noj mov nplej os, peb noj mov kuam xwb no, peb noj pob kws xwb os, tsis noj nplej li os.